Khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yom thưr kơ ană čar kơmar ta, ră anai lĕ ƀing hmâo mrô čŭ hăng kơnuk kơna Yuan ñu sem lăng laih. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mĕt wa ah, mơi dŏ anih ta ƀôn pơi, mơi ƀuh lu hơdră kơ tơlơi ñu ngă sat. Tơlơi ñu ngă sat, ƀu djơ̆ anih lŏn čar Việt Nam ôh, lu mơneč, lu hơdră, wơ̆t anih čar Mi, wơ̆t anih pơthai kơ kai mơ̆n. Samơ̆ ta thâo laih ñu ngă sat kơ ta tơ anai hiư̆m pă ta mĭn mĕt wa ƀing ƀôn sang. Anŭn hlâo mơi kơ̆ng tŏ hơdră anŭn mơi bơni abih bang mĕt wa. Ană tring ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi tăp mĕt pran jua. Laih dơ̆ng brơi ih pơñen hmư̆ kơ tơlơi mơi yơh lĕ, ruă ruê hăng tơlơi mơtă brơi kơ ană čar kơmar ta. Dŏ rơngot hning, laih dơ̆ng dŏ hăng tơlơi rŭng răng, yua kơ Yuan kiaŏ mă, Yuan ngă prai, Yuan kiaŏ mơdjai, lu mơneč ñu ngă ră anai. Anŭn tơdah ta ƀu thâo răng ôh, tơdah ta ƀu thâo mưn ôh, tơdah ƀu thâo pơmĭn ôh, kơ tơlơi anai jing rai luč ta tĭm la anai. Anŭn lu mơnuih, mơi kơ hmư̆ ră anai lĕ kơnang Ơi Adai. Abih bang ta kơnang Ơi Adai yơh, samơ̆ kơnang Ơi Adai lu hơdră tơlơi kơnang. Brơi ta thâo. Tơpul rơdêh anŭn, ta hmâo laih rơdêh. Samơ̆ tơdah ih thâo đĭ, rơdêh anŭn ñu či ba ih truh pơ anŏ ih dŏ ih kiăng nao dih. Pơ tơdah ih ƀu thâo đĭ hiư̆m pă, rơdêh anŭn ƀu truh pơ anai ih thâo truh pơ anŏ ih kiăng nao ôh. Tăp năng ñu rai hĭ amăng lan, tăp năng rơngiă hĭ. Ƀu tăp rơdêh anŭn ƀu ba tăp truh dih ôh. Ta kơnang Ơi Adai ih hmâo pha ria anŭn mơ̆n tơdah. Đa lu mơnuih lĕ Mi, Ơi Adai dŏ čar Mi lah, Ơi Adai dŏ čar Thái mơ̆n. Ơi Adai dŏ rĭm čô ană mơnuih mĕt wa. Yua anŭn mơi mơtă mơtăn brơi ih thâo, abih bang bruă kiaŏ mơi ƀuh pơkơnar, abih bang ih brơi ih thâo mưn. Ră anai. Ƀing dŏ pơ Mi dih tơlơi lông lăng pơ Mi mơ̆n. Ƀing dŏ pơ Thái tơlơi lông lăng pơ Thái mơ̆n. Samơ̆ ƀing pơ Thái, ƀing pơ Mi lĕ tơlơi lông lăng ñu hmâo tơlơi pơklaih. Hmâo thâo răng. Pơ ƀing dŏ Việt Nam. Tơlơi lông lăng, ñu nao kơ tơlơi rai luč yơh. Tui kơ mơi hmư̆ ră anai lĕ, lu mơnuih pơmă arăng ngă sat tăp năng mŭt tơlơi đaŏ kơ Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ Yuan tŭ wê mơ̆n. Yuan tŭ brơi ƀuăn krong anai kĭ kơ ñu mơ̆n, kĭ kăt ñu mơ̆n. Ih mơ̆n. Anŭn kơnơ̆ng Yuan ka ƀu dưm ia drao ôh, Yuan dưm ia drao kơnơ̆ng djai yơh. Ia mơñum mơ̆ Yuan mơ̆ ih mă mơñum anai yơh. Ngot tra mơ̆ Yuan mơ̆ ih nao blơi anai yơh. Ia mih mơ̆ Yuan mơ̆ ih nao blơi. Ia tơpai mơ̆ Yuan mơ̆ ih blơi. Abih pơ Yuan sat yơh. Pơpă lan anŭn. Tơ ih dŏ čar Thái anai thâo brơi gơnam Thái lah. Ih dŏ Mi thâo brơi gơnam Mi. Pơ ih dŏ Yuan, ih hơdip Yuan, ƀơ̆ng Yuan yơh. Yuan ƀu kiăng ngă kơ ih, Yuan kiăng ngă kơ ta lĕ ƀu đĭ pơpă. Yuan ñu ka hmâo tơnap, Yuan ñu dŏ ĕp mơneč krah triă. Hiư̆m pă ñu kiăng prai ană ƀôn sang ta ƀu brơi ôh tơpul ƀôn gum thâo. Anŭn brơi ră anai brơi ih răng anai, ană tring ƀôn sang Dêga. Anŭn grăp blan, grăp hrơi, grăp mơnit, kơ mơi mơtă mơtăn brơi ih brơi thâo răng. Hiư̆m pă tơlơi răng, răng lĕ brơi ih sem lăng, mrô sa. Anăm tluh tơlơi anăm mơ̆ huai kơ ñu ôh. Anăm hưp kơ prăk mah kơ ñu plư đĭ. Đa lu ană čar kơmar anai dêh hmâo sang tlâo, sang tơ̆ng, sang tỉ hmâo đa. Samơ̆ tơlơi pơmĭn tơ ñu tơ ƀun rin tơ anăm mă, rŭng răng pơmă. Ih mĭn lĕ hmâo sang tỉ anai, sang trăm, sang triệu anai, ih mĭn ñu mdrŏng, ak yơh ih lăng mơ̆ng rơngiao. Samơ̆ ih thâo ƀuh mơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu dih ñu rŭng pơmă. Mơ̆ng anŭn đom hơnưh kơ Yuan hăng tỉ hăng čŏk tăm yơh đom hơnưh kơ Yuan. Ih thâo ñu rŭng, kơ ñu rŭng, ñu rŭng pơmĭn prăk pă ĕp kơ kiăng kla kơ Yuan anai. Tăp năng Yuan plư kơ ñu mơ̆ng tơlơi prăk anai pă mă prăk kơ Yuan. Tăp năng brơi ñu brơi tơngan Jrai, dơ̆ng dơ̆ng Jrai, đe dơ̆ng đe mơ̆ pơdjai ta pô mơ̆. Čă ih ñu mơ̆ phê pô anai, ih plĕ ƀơi ia drao anai. Tăp năng ih wê wê pô anai, pô anai, dah hiư̆m ƀu djơ̆ anai pơdjai kơ ñu. Ƀu mă ană ƀôn sang ngă, pơdah dah ih ƀu ngă ih đom hơnưh ñu lĕ. Ih ƀu. Sang ih tỉ yơh, sang hăng tỉ, hăng čŏk triệu, hăng trăm triệu sang ih. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih tơ đom hơnưh kơ ñu hăng trăm, hăng čŏk triệu mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa ah ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing abih bang bruă. Anŭn kơ mơi đa kơ ñu lĕ, ƀuh mơi đaŏ mơak, mơi kơnang Ơi Adai. Mơi đaŏ Ơi Adai đôč. Abih bang ta đaŏ Ơi Adai, samơ̆ Ơi Adai ih đaŏ. Tơdah ih ƀu hmâo bruă mă ah kơ tŭ yua tơlơi đaŏ ih anŭn. Yua dah Ơi Adai ñu hrih pơjing tơlơi anai. Ta khŏm hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mĕt wa. Ih thâo mơ̆ Ơi Adai hrih pơjing. Ñu hrih ană mơnuih hrih dram gơnam hlâo. Ñu hrih dram gơnam hlâo mĕt wa, čim brĭm rŏng ruač. Hlô mơnơ̆ng. Anŭn kah ñu rơ̆ mơnuih. Mơnuih tui git gai abih bang mơnơ̆ng anŭn. Samơ̆ ta lĕ hiư̆m pă, ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi lĕ kơ ta ƀu lĕ lai, ñu kiăng ta abih ƀơ̆ng. Rơnŭk ta ơi yă đưm đă hlâo ta ƀuh laih. Snăp biă mă Adam laih Êwa đưm dŏ amăng vườn Êđen đôč. Kơnơ̆ng wê boh troh wê hlô mơnơ̆ng ƀơ̆ng đôč. Mă mơ̆ng ta ơi yă ta lĕ tơlơi soh hiư̆m pă. Tŏ mơ̆ng anŭn yơh, ñu kiăng ta ƀlĕ hŏ hăng kah ta hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Ih đaŏ. Abih bang ta đaŏ sơnăn, ih thâo kơnang, ih kơkuh pŭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ih khŏm hmâo bruă mă lăn ala mơ̆n. Yua dah Ơi Adai hmâo ruă dưm čuăn ruah lĕ ta, ih khŏm ƀlĕ hŏ hăng ih hmâo ƀơ̆ng, anai yơh. Bơnai khŏm hmâo ană hiư̆m pă, khŏm ruă, kiăng ruă mơ̆ khŏm hmâo ană, anai yơh. Yua kơ ta thâo ƀuh ôh, či lĕ anŭn ta tŭ lĕ kơnang Ơi Adai mơ̆n. Ơi Adai ñu brơi ta djăp laih. Tơdah ta rơwe lu biă hiư̆m pă ñu lĕ ih rai mơ̆ng Ơi Adai lĕ ih thâo. Kơ mơi ruă rơwe ƀu djơ̆ mơi rai mơ̆ng Ơi Adai ôh, samơ̆ ih dlăng. Tăp ñu ƀu djơ̆. Ih dlăng amăng hơdră. Hră phŭn dơ̆ng ih ƀuh. Tơlơi đaŏ pă ñu nao, tơlơi đaŏ ñu biă tơlơi mơtlaih. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ñu biă tơlơi rai ôh. Tơlơi rai gơ̆ ta ih ƀu ngă tui ih ngă rơbat kơ lŏn ala. Anŭn tơlơi rai. Yua lŏn ala anai lu tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ mplư anai, tơlơi đaŏ rup trah anai, tơlơi đaŏ kơ prăk anai, tơlơi đaŏ kơ ngăn anai. Ih ƀuh yơh, đaŏ sô đôč. Samơ̆ tŭ đaŏ Ơi Adai, ih thâo krăn Ơi Adai anai biă mơnuih đôč. Anŭn mơi mơtă mơtăn abih bang ană ƀôn sang plơi pla. Ƀing ih anăm čruk jơlan ôh. Bruă kơ ih tui ngă, ih ngă, bruă kơ ih tui nao nao. Ơi Adai hrŏm tưh pran jua ih, ih khŏm tơbiă dih. Arăng ngă sat plơi anai, ih khŏm nao plơi adih, ngă sat plơi adih, khŏm nao plơi adih. Ta ană mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Ană Ơi Adai Khua Yêsu Krist yơh. Hiư̆m pă? Tơkeng gơ̆ ƀơi plơi Betlehem anai yơh. Yua kơ pơtao Hêrôd kiăng pơdjai gơ̆ tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn. Nao kah anih čar Galilê. Ih ƀuh yơh. Tơbiă nao čar kơ Êjip. Tơbiă mơ̆ng anŭn kơ tơlơi truh tơm thŭn pơtao Hêrôd djai kơ ñu pŏk lĕ. Samơ̆ ta lĕ ƀuh, mơi anai khăp ană ƀôn sang, djai ană ƀôn sang, hơdip ană ƀôn sang. Kâo hmâo rơwe lu ataih, kâo rơwe mă plơi Rơbai ih thâo. Plơi Rơbai kâo pô, huyện Phú Thiện anŭn. Rơkăm mĕt mơni anai hiư̆m pă, kâo djai hăng ană ƀôn sang yơh, kâo khăp ană plơi pla. Samơ̆ ta ƀuh hơnai truh kơ ñu djai hĭ, abih hĭ tơlơi hơdip ñu Ơi Adai iâu ñu hiư̆m pă, yua Yuan ngă drao mơ̆n ñu djai mơ̆n wa. Hơnai mơ̆ ñu djai hĭ anai ih lăng plơi Rơbai hơnai hmâo tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Plơi Rơbai hơnai hmâo tơlơi đaŏ ta. Ƀuh yơh, ñum pai, plĕ plĕ, ñum bir, ñum ih lăk tăp năng ayun suang. Thâo krăn tơlơi đaŏ ƀơi ƀah đôč. Ƀuh pơrơngiao ta, tăp năng djai ană ƀôn sang, ană biă, ană čô djai, ƀu khĭn ană biă mơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh abih bang tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Ih khăp kơ ană ƀôn sang, ih khăp ană biă ih, ih khŏm nao mă bruă kah, ih hmâo sa čem tơ ñu. Samơ̆ ih lĕ ih khăp ană biă mơ̆ ih kiăng dŏ hăng ană biă ih, dŏ hăng sang rĭ hrơi, rĭ hrơi, ih djai ih hiư̆m pă. Ană biă ih hmâo sa huă mơ̆. Tơlơi anŭn mơi tlaih čun biă kơ ană ƀôn sang Dêga, tơlơi đaŏ. Ih khŏm tơbiă mă bruă kah. Ih hmâo tơlơi hơdip. Hlơi pô lĕ hơdip ƀu kiăng tơbiă pơrơngiao ih lĕ ngă hma mơ̆. Ih hơdip amăng ƀôn sang, ih tơbiă pơrơngiao ih kơ thâo ngă hma pla mơtê, pla kơtor. Anŭn kah, ih tui čem ană biă ƀôn sang ih pô. Amĭ ama lah anai yơh ƀôn sang. Tơlơi đaŏ hmâo pha rian mơ̆. Đaŏ khŏm triăng, khŏm rơgơi, khŏm kơnâo, Ơi Adai ñu brơi laih tơm lŏm ta. Angin, yang hrơi, kyâo pơtâo, čư̆ čan, hlô mơnơ̆ng. Ƀu hmâo rơngiă prăk plơi ôh. Ñu brơi ta ƀuh djăp djang. Samơ̆ ta dŏ čruk jơlan mơ̆ ta rơbat. Dŏ tŏh kơ Ơi Adai kơ mơ̆n. Ih ƀuh. Ơi Adai ñu brơi djăp lĕ kơ ta, ta ƀu ngă ôh. Ơi Adai pơdah lĕ ta, ta ƀu nao ôh. Ơi Adai rao lĕ ta, ta ƀu kŭt yă ôh. Hiư̆m pă lĕ tơ či. Anŭn yơh mơi mơtă mơtăn brơi tơ abih bang ta ih. Kiăng mă bruă ană ƀôn sang. Ih khŏm nao čŏng hma. Lu ayŏng adơi plơi pla ta hơnai dŏ rŭng răng. Hmâo yơh tơlơi pơmĭn. Samơ̆ sa ngă ƀu dưi. Samơ̆ tơlơi ngă anai hiư̆m pă. Či ƀai ƀu dưi, ƀu dưi, ƀu dưi kơ ñu pô, ƀu dưi yua kơ ƀah tơlơi ñu kơnang, tơlơi ñu kơnang Ơi Adai, ñu hmâo. Ñu ƀu kơnang Ơi Adai, Mpah ñu ñu lĕ kơnang Ơi Adai, tơlơi pơmĭn ñu kơnang lĕ mơkŏn, yua anŭn ñu ƀu dưi tlaih ôh, bruă kơt ñu ngă. Ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Anŭn ta abih bang hơdră Ơi Adai sang đôč yơh. Abih bang ta tơbiă đah ƀơi kơ lĕ kâo tơ hmâo prăk lah, ƀuh kâo tơ hmâo sĕ huă ñu ƀơ̆ng lah. Ƀuh kâo ƀu thâo ôh lah, kơ tơlơi hră mơar lah. Anŭn kơmơi ruă ruai kơ lĕ, ta tơbiă mơ̆ng hlung amĭ ta abih bang ta mơsĕ sa lĕ. Kah dah khua, kah dah tổng thống, kah dah pô mdrŏng, pô ƀun, ta tơbiă mơ̆ng hlung amĭ ta, ta hmâo djă gih hră ôh. Ta kăn djă brơi kơ sat lơi. Ta tơbiă mơ̆ng sum ao čut kăn hmâo lĕ mơ̆ ƀu yơh. Yua kơ Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta, ta hmâo laih tơlơi pơmĭn ñu ƀă. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái wơ̆t ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Anŭn mơi dŏ pơ Thái anai hmâo tơlơi ƀun tơnap biă ayŏng adơi ƀôn sang dŏ kơ lăn. Kơnăm hmâo sĕ huă ñu ƀơ̆ng kơ hlăm đôč. Tui duh sang Thái kơ hlăm đôč, rĭm blan đôč. Pơ ayŏng adơi dŏ pơ Mi mdrŏng ƀu yơh. Anŭn yơh mơ̆ ñu đuaĭ mơ̆ng Việt Nam ñu čơkông ƀơi prăk ñu, čơkông ƀơi rơdêh ñu hmâo. Ñu pơ Mi Ơi Adai brơi tơlơi mơyun ñu hmâo prăk blơi rơdêh. Hmâo prăk blơi sang đa ƀu yơh. Yua anŭn hơdră Ơi Adai hmâo arăng hmâo tơm tiap laih kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh ta dŏ klŏm ban Ơi Adai biă kâo kiăng prăk Ơi Adai biă prăk mơ̆ ih khŏm ngă. Ơi anŭn ayŏng adơi ah plơi pla mơi ƀu djơ̆ mơi ƀuah ta ih ôh abih bang bruă brơi ih pơñen ră anai. Lăng tơlơi đaŏ khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Bruă lŏn čar khŏm thâo krăn lŏn čar. Ih khăp ană biă ih, khăp ană plơi ih, ih khŏm nao mă bruă. Ƀu djơ̆ ih lĕ kâo khăp ană kâo djai ană ƀôn sang hơdip ană ƀôn sang. Kơ djai djai biă mă anŭn tăm yơh. Yuan ñu ƀu lui kơ ta ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai ih khŏm răng. Anăm pơrơyuh pran ta ñu bruă lĕ ƀing ih lăng ñu hĕ dih. Ñu kiăng ngă ih kơ đih hma kơ tơlơi phi ƀơ̆ng hma anăm hơdip mơ̆ng tơpul ôh. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang ih anŭn, nao phi ƀơ̆ng hma ih dih. Hmâo čik ƀơ̆ng čik, hmâo klĭ ƀơ̆ng klĭ, hmâo tŏk ƀơ̆ng tŏk, anăm hưp ham prăk mah dih đĭ ñu. Tui ih hưp ham tăm yơh, anăm djai ta pô. Huĭ ta lĕ ta đa lu mơnuih lĕ ƀuh, hơdră Ơi Adai, hơdră Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆. Hơdră mơnuih kơ Ơi Adai ƀu pia ih tơlơi rai ôh. Mơnuih kơ dăng mơnuih hơdră yang sat kơ pia prai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai hmâo prai kơ ta ôh. Ơi Adai brơi ta hiam sa lu ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hlăm čih mơ̆ng met wa ayŏng adơi ƀôn sang hlăm čih anai bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi sem lăng. Bơni ƀôn sang khăp ih.